Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Te aijja incállah, aijja Allaye saábaile neither nor iín saiyum diriya, iín conjunction buli hoó. Tóile añára yá saáidde neither nor, either or, ílla foijjí, either or, neither nor. Either or mane yáto yían, yáto uán, honó ekkán eri. Neither nor mane yíano no, uáno no, ekkáno no. Te example sai. Ar immare la wa la en hoó deri. Neither this nor that. No yían, no uán. Te Rohingya ki aiccé de? No yían, no uán. Tóile no, no aiccé deri. Tóile ar dilla hoilé yíano no, uáno no. Yíano no, uáno no. Tóile ekkáno no eri. Tói zodi neither nor ore either or banaiyéla, either this or that, yáto yían, yáto uán, otoba yían, otoba uán, noóile yían, noóile uán, honó ekkán eri. Tóile either or hoódde óile honó ekkán tákibo, neither nor dile honó ekkán no eri. Yíano no, uáno no. Neither this nor that. No yían, no uán. Yíano no, uáno no. La haza wa la zaka. No yían, no ar, no uán. Yíano no, uáno no. Tóile ekkáno no. Failam. Neither I can sing nor dance. No aññí fariyúm gana gai, no aññí fariyúm nasi. Yani, neither I can sing nor dance. No aññí gana gai faijjúm, no nasi faijjúm. Tóile aññí nasiyó no faijjúm, gana gaiyó no faijjúm, ekkáno no faijjúm, héen hoiló diya. Hér either di sai, either I can sing or dance. Yáto aññí nasiyúm, nasi fariyúm, yáto aññí gana gai faijjúm. Tóile honó ekkán faribó deri, duniyat no faribó deri. Tó neither I can sing nor dance hoó de yíanor mazé I can neither sing nor dance. Aññí no gai faijjúm, no nasi faijjúm. Tóile aññí nasi no faijjúm, aññí gai no faijjúm, héndilla hoi faijjúm. La astati'u an ataghanna wa la arqusa. Hóde aññí gana gai no faijjúm, ar aññí hóde nasi no faijjúm. I will neither meet you nor talk to you. Aññí no dola óiyum tolloi, no hotá hoiyúm tolloi. Tóile aññí tolloi dola yó no óiyum, aññí tolloi ore hotá yó no hoiyúm. Tóile dola yó no óiyum, hotá yó no hoiyúm, ekkáno no goijjúm. Ere either di, I will either meet you or talk to you. Aññí yáto dola óiyum tolloi, yáto hotá hoiyúm tolloi. Tóile honó ekkán hoiyúm deri. Noóile dola óiyum, noóile hotá hoiyúm. Ana sawfa la uqabiluka wa la atahaddathu ma'aka. Aññí tolloi dola yó no óiyum, aññí tolloi ore hotá yó no hoiyúm. Tóile either, neither hotá beggún héndilla eriya. Neither I like this dress nor it fits me. No aññí fosón gorí dress ibáre, no e dress ibá fit ó añár loi ore. Fit mani muwafek ó añár loi ore. To neither I like this dress nor it fits me. No hóde aññí fosón gorí e dress ibáre, no dress ibá fit ó añár loi ore. Tóile dress ibá aññí fosón no gorí, dress ibá añáttu no háre, doóñr ó, noóile cóñr ó. La uhibbu hadhal fustana wa la yunasibuni. Hóde aññí fosón no gorí fustán ibáre, ar hóde fustán ibá añár loi ore fit ó no, munasib ó no, doóñr ó, cóñr ó yáto. Neither teachers nor students were in the class. No ustad, no forinna fuain asé eskulot. Tóile ustad ó nái, forinna fuain ó nái eskulot. Héngori diri either dite óile, either teachers or students were in the class. Yáto ustad, yáto forinna fuain asé eskulot, kelasor mazé. Tóile noóile ustad asé, noóile forinna fuain asé, honó ek dhái asé. Neither norom óigolla honó ek dhái nái. ما كانوا مدرسين ولا طلابا في الفصل. Hóde mudarris ó nái, forinna fuain ó nái fosolor mazé. Neither Ali nor Ahmad plays football. No Ali, no Ahmad kéla futbolore. Tóile Aliyó no kéla, Ahmodiyó no kéla futbolore. Either di, either Ali or Ahmad plays football. Yáto Ali, yáto Ahmod kéla futbolore. Tóile honó ekzon kéla yá. Noóile Ali kéla, noóile Ahmode kéla. لا علي ولا أحمد يلعبان كرة القدم. كرة القدم. No Ali, no Ahmod kéla futbolore. Neither I nor my brother went there. No añí, no añár bái zaiyé hére. Tóile añíyó no zai, añár báiyo no za hére. Either I or my brother went there. Yáto añí, yáto añár bái zaiyé hére, giyé hére. Tóile añí giyí, yáto añár bái giyé, honó zon giyé diya. Either or dile honó zon giyé, neither nor dile honó zon no za. ما ذهبت, añí no zai, ولا أخي, no añár bái, إلى هناك, hére. Neither I nor my family will go. No añí, no añár family zaibó. Tóile añíyó no zaiyum, añár family yó no zaibó, héngori diya. Either di, either I or my family will go. Yáto añí, yáto añár family zaibó. Noóile añí zaiyum, noóile añár family zaibó, honó ek dhái zaibó deri. Tóile either or, neither nor. Inore yáto, yáto. Either or mazé honó ekkán sabet ó, neither nor mazé ekkán ó sabet no. Toi incállah añára buzí faijjí, yián foto mari loiyum, ekka subscribe goríyum. Zetará faiyó tará fuañijja diyó, subscriber ka beci óile añáttu foráite gom lagi deribo.